joto khapani kiching songno ani khakchangma chibai yapharjabaio. Phaidi tini chwng salaiono, bahai khe borok khoroksa Kaitorni bwkhago kha kiphilna nang o koktwmano twiwi. Omo khe 2000 bosor swkangni koktwma se. O hayungo chini Subrai Jisu Khristo kwthang tonglang phuru, bo khoroksa maya gwnang phani koktwmano rwngthoma bai khe sai khwnarwmani. Bo hai hwnwi sakha, borok khoroksa maya gwnang phani bwsla khoroknwi tongmani. Bwsla kusu buphano hai hwnwi sankha, "Apha, ani manthaino ano tabukno bagwi rwsidi." Bupha a kokno khna kheno, janiya ja batano bagwi rwmanino chao hwnwi bwsla kusuno boni manthaino bagwi rwkha. Bwsla kusu tamo khlaikha? Bo a manthaino manmani loge logeno bebak phalbaiwi rang kwbangma chugwi bo nok yakarwi buini ha bwkhago thangwi paikha. Bo aro sogwi kheno cha kothok chakha, nung kothok nungkha, je tongthokmani tongthokkha. Bo tongmung sitra tongkha, juar thwngkha, tas thwngkha, chuak nungkha, bebak bagrum barwi boni rangno hanang pinang khlaiwi bo yak bukcha khlai khibikha. A yak bukcha wngma bai bo pal manjakliya, ang tamo khlai sinai, bahai khe tong sinai, ang biyang ba rang ma phi sinai hwnwi bo imang chawi ma tongkha. Ayang a jorao tamo wngkha hwnmale hao chacharara nangmani jora. Watwi phailiya, mai khulungliya hao, tei a chacharara nangma bai, a durbikho wngma bai, khoroksa ma pha bwsa bwtwino pojonto chalai maliya, ma chaliya, ma nungliya, twi swdano nungmani kwrwi khe jora wngmani jora ba belai birman wngwi tongkha o hao. Ayang a bwsla kusu khe bo bohok thaisa pungnani bagwi bo nok nok thangwi nokphangno thang swngwi kha, "Nokphangsa, ano samung kisa rwgra di, ano beton rwnani nangya, ang ok pung kheno wngo, ano mai khosa charo kheno wngo, salo phaisa phano charo sidi." A jorao kebo yachak manai kwrwi kha. Paithago hwnkhe tei khoroksa noksa tongo swngjaknai, aro phano thang swngwi naisiyano hwnwi bo thang swngwi kha. Bo yasku sungwi khulumwi sakha, "Nokphangsa, ano muni najagra di. Je nwng hwnmani samung ang khlai sinai, nwng ano salo mai phaisa phano charo jasdi." Bo sakha, "Angbo chukjaliya tabok. Ani bwsa bwtwino charwnani se angbo belai tekto kosto wngwi tongmani jora. Ang nono yachak manglak." A jorao khe a bwsla kusu haino hai yathai kwbagwi sakha, "Nokphangsa, ano ta yakarjadi, ano khairokjagra di. Ano mungsa mungsa phano thepawi rwsidi samungo. Ani tei thangjaknai jaga kwrwi kha," hwnwi sakhe. A nokphang tamo khlaikha? "Nwng kaisa kam khlaiwi mano. Nwng ani wak mwrwk manai de? Ani wakno nwng mwrwk kha hwnkhe ang nono chamung rwi maya. Phiya wakni chamung bai chawi nwng thangma khe thangsidi." Hwnkhe a chwraisa gosekha, "Hambai nokphangsa, je nwng hwnmani wngsithwng, ang wak phano mwrwgwi tongsinai." Ok khwimani bagwi, ok supungna bagwi bo wakni ada chawi thangsinai hwnwi ma gosekha. Tamni khe chwng khwnao omo hai chacharara nangphro baksa bwsano se tansogwi ma chao hwnwi chwng khwnao kothoma rogo. Abo haino o chwraisa bo wngkha. Omo hai khe bo wakni adano seilaiwi wak bai se ma cha sio. Omo hai khe tongte tongte boni dehorni kaslwi, boni chumjaknai, boni kanjaknairok bebak kichigwi thangbaikha. Bo boni sakphang phan kwrwi wngrwk wngrwk wngwi phai tongo. A jorao khe bo boni buphano muito manjakha. Aphani nogo ang tongphuru bwswk chabaiya nungbaiya tongmani. Aphani nogo kamla khainai se bwswk kwbang, muni khainairok se chabaiya nungbaiya. Ang tini aphano yakai phaiwi oro tekto kosto manwi ang imang chawi tongo. Ang aphani nogo ang haino hai kiphilwi thangsiyano. Apha ano bwsla hwnya phano boni nokni muni pha khlai sidi hwnwi ang sai phisiyano hwnwi bo uansukha. Bo kapkha, kaptwi kaptwi. Bo omo hai khe uansukha, ang thang sinai kiphilwi hwnwi. Bo lama hachalmani himte himte nok bwkhak kha kiphilwi phaikha. Himte himte bo phaikha. Ayang bupha khe bo ani sajla bo bebak phalbaiwi nokni yakarwi thangmani. Bo bophoro ba kiphilwi phaisinai hwnwi bo nok doglamani jephorono la hachal mando hodro khlaiwi bo naisigwi tongo. Hakchalma khlaiwi buino noho kheno bwslano kosol wngjakma hai. Ani bwsla se phaikhwna, ani bwsla se sokphaikhwna hwnwi bo naising naisingwi tongo. Omo hai khe bupha khe naisingwi tongo, bophoro kha kiphilwi bo kiphilwi phaisinai hwnwi. A jorao bupha mokol logwi bwkha belai khe rwba hai khlaiwi hwlwiwi bo naisingwi tongo bwsla kwmajakmani bagwi. Yang bwsla salsa phaite phaite phaikhe hachalma o tongtwtwi nuhorkha. Hakhe, "Omo ba ani bwsla se wngkhana ble," hwnwi bo bathagwi naisogwi tongkha. Gandaro phairwk, phairwk, phairwk phaikheno bo bwslano sinikha. "O, omo ba ani sajla se ble, twma wngma kwlailang," hwnwi bo belai dakti dakti khaichigwi thangwi bwslano kwbagwi motom sukha. Bwslano motom suwi, "O ani sajla, nwng biyang aswk kwmawi tongkha? Nwng biyang thangwi tamo wngwi phaikha?" Bo kwbagwi motom sukha. Yang bwsla bo haino bo kabwi buphano yasku sungwi khulumwi sakha, "O apha, ang Kaitorni thani-o bo sumsok khlaikha, nini thani-o bo ang sumsok khlaikha. Ano ta waisa phano nakarjasidi. Ang nini sajla hwnjakna sano chukliya. Apha, nwng ano nini sajla hwnliya hwnkhe nini nokni muni khe phano tongrwjasidi." Yang bupha bo kabwi, "O ani sajla, nwng abo hwnmani twma kwlai? Nini kok nwng omo hai khe sathai kwrwi, ang nwpha se. Ang nono bwswk kha logwi, kha rwaiwi naisingwi tongmani. Nwng tini sok phaikha, bo se jotoni sa ani kotor," hwnwi kwbagwi motom sukha. Tei bo sakha, boni kamlarokno dagikha, "Oi, nirok tamo oro nahorwi tongbaikha? Phaidi, ri kwtal tubudi, yasna kwtal tubudi, bono thok motom tubudi," hwnwi thok motom tubugwi, bono twi tikurogwi, suwi, musuwi, ri kwtal kanrogwi, yasna rangchakni yasna kanrogwi, belai hohom dodom khlaikha. Bupha sakha, "Ani nogo joto tongnai takhuk bukhuk kamini borokrok, ani lukuni borokrok, phaidi, ani bwsla thwi thangmani tabuk thangsawi ma phikha. Ani bwsla kwmawi thangmani tabuk ang kiphilwi ma phikha. Phaidi, nirok bo ang bai baksa tongthok phaidi," hwnwi nirok ani nogo je awal bwsa tongmani, abono tandi, abono tanwi phaidi, chwng tongthogwi chalainai, tongthogwi mwsalainai, tongthogwi rwchalaisinai. Tamni hwnkhe ani bwsla thwi thangmani tabuk kwthang khe ang ma phikha, kwmawi thangmani tabuk ang kiphilwi ma phikha hwnwi hohom dodom wnglaiwi, tongthoklaiwi, barsalaiwi borok kwmajak bwslano yachaklai phikha. Abo baino khapangni takhuk tei bukhuk song. Ha bai nokhano swnamnai chini Subrai Jisu Khristo. Chwng bo bai kaklaiwi kubun mwtairokno se Probhu hwnwi khulumwi lenglaiwi tongsio. Chini Kaitor chwngno tabuk phano mokol logwi, kha riyogwi, kha rwaiwi naisingwi tongo, ani bwsarok bophoro kha kiphilwi phaisinai hwnwi. Takhuk bukhukrok, phaidi chwng Subrai Jisuni bwkhago chwng kha kiphil laisiyano. Chwng Subrai Jisuni thani-o omo hai khe chwng salaiyano, Apha, ang nini sajla wngani chukya phano, nini seleng phano swnajasdi hwnwi. Abo baino khapani takhuk bukhuksong, Kwthar Bible tamo hwnwi sa? Romni 3-ni 23-o samani, bebak borokno sumsok khlaikha, hakhe chwngsajak Kaitor bai hachal wngkha. Takhuk bukhukrok, hayungni joto borokrok, joto dopha, joto jati, chwng joto sumsok khlaikha, pap khlaikha, tei Kaitor bai chwng hachal wngkha. Kaitorni chwngsasa bai. Aboni bagwi se chwng Kaitor bai kaklai sukkha. Chwng malaiwi se malaiya papni bagwi. Haini bagwi Samungni 3-ni 19-o tamo hwnwi sakha, abo baino Kaitor norokni sumsok huwi khibina twi khe norokni sumsok yakarwi boni bwkha kha kiphildi. Takhuk bukhukrok, chwng Kaitor bai kagwi chini Apha Srishtikortano chwng be yakamani chwng pap khlaikha. Abo baino Kwthar Bible sao, nirokni sumsokno Kaitor bai nakarjak sok manani bagwi, huwi khibi manani bagwi, nirokni sumsokno yakarwi Kaitorni bwkhao kha kiphildi hwnwi Kwthar Bible chwngno sao. Takhuk bukhukrok, phaidi, chini bwkhano chwng kiphilwi Kaitorni bwkhao thanglai phisiyano. Abo baino 1 Jonni 1-ni 8-9-o tamo hwnwi sakha, chini sumsok kwrwi hwnwi sakhe chwng lama koro-o, hakhe chini bwkhao kubui kwrwi. Phiyaba chwng Kaitorni thani chini sumsok gose khe bo kok narwgwi soi khe nainai, hakhe bo chini sumsokno nakarnai. Takhuk bukhukrok, chwng Kaitor bai kakmani dwgla. Chini bwchwi buchu bongso sago chwng bo bai kakmani dwgla. Aboni bagwi chwng phaidi Kaitorni bwkhago, Kaitor chwngno sumsok gwnang jasi, bwchwi buchuni sakchingo nono pogwi nono khulumliya. Chwng sumsok khlaikha hwnwi chwng ma gosenai. Nwng jodi nini saksao sumsok kwrwi hwnkha hwnkhe, abo nwng Kaitorno se tatal khlaimani kwlaiyo hwnwi oro jaga sao. Haini bagwi nwng gose khe bo chini sumsokno bo nakarnai. Omo bwswk se kubui, bo kok rwjak. Chwng tei kaisa Kwthar Bible-o Kaitor samani tamo hwnwi sakha, Romni 10-ni 10-o samani, Jisu se Subrai hwnwi bukhuk bai gose khe, phiya Kaitor boni kwthwini mwthangwi tisakha hwnwi bwkha bai poito khlai khe, hakhe nwng mwthangjaknai, tamni hwnkhe bwkha bai poito khlaiwi Kaitor bai kaham hwnwi romjago, bukhuk bai gosegwi mwthangjago. Takhuk bukhukrok, chwng bwkha bai poito ma khlainai. Hakhe se chwng bo bai kaham hwnwi romjaknai, tei chini bukhuk bai ma gosenai Jisu se Subrai hwnwi. Hakhe chwng mwthangjaknai, takhuk bukhukrok. Kwthar Bible chwngno samani. Abo baino Mathaini 10-ni 32, 33-o tamo hwnwi sakha, "Luku bwskango ano gose khe, angbo chuknohani Aphani bwskango a borokno gosenai. Phiya luku bwskango ano goseya khe, angbo a borokno gose glak." Khapani takhuk bukhukrok, bwswk se kok kubui. Aboni bagwi chwng lukuni bwskango Jisuno Probhu hwnwi, mwthangnaisa Kaitor, chini Apha hwnwi, chuknohani Apha hwnwi chwng ma gosenai. Hakhe se bobo suarirokni bwskango ang sorgo nirokno gosenai hwnwi sao. Abono chwng gosegwi, twio swmai tangwi, boni thwi bai chwngno nakarmani. Boni thwi bai chwngno je nakarmani, o thwi hao kwlaimani, bono magwnang khlai yagwi. Tei bo thwiwi thangsamani, kwthwini thangsamani salthang horthani yagulo thangwi bachama hai khe, chwng boni mungo twio swmai tangwi chwng baptisma nagwi chwng twio logo takhuk bukhurok. Nwng bo haino Jisu Khristo je salthang horthani yagulo kwthwini thangwi bachama hai khe, nwng twio logwi nwngbo thwi thangkha nini agini sumsok, nini dehoni sumsok tongmani, hakhe haino hai twini sisai bachakha, nwng twi tukugwi bachakha, nini sumsok kwrwi kha hwnwi. Abo se chwng baptisma namani. Luku bwskango Jisuno Probhu hwnwi gosemani. Nwng luku bwskango lachiwi tongkhe, kiriwi tongkhe, goseya hwnkhe, bobo gose glak hwnwi Sastro chwngno sai khna rwo. Aboni baino Romni 3ni 24 o tamo hwnwi sakha. Ang oro English bai khe kaham ma khe sao, "Being a justified as a gift by his grace through the redemption which is in Christ Jesus." Bo chwngno mwthangmani no Jisu Khristoni bisingtwi magwnangno rwkha, tei chini sumsokno bo justified khaikha. Chwng sumsok kwrwi kha hwnwi bo chwngno declare khaikha. Bo gosiwi nakha chini sumsokno. Chini oro sumsok kwrwi kha. Je Jisu Khristono Probhu hwnwi, Apha hwnwi gosenai. Abo baino khapani takhuk tei bukhuk song. Phaidi chwngbo kha kiphilwi Subrai Jisuno Probhu hwnwi goselai siyano. Tei bo chini bagwi cross saka thwi romani. A thwi bai chwngno magwnang mwthangwi rwkha tei nakarkha chini sumsokno. Tabok poito simi se khlaina nango khapani takhuk bukhurok. Aboni bagwi nini bwkha bai poito khlai di. Aswk khe nwng Kaitor bai kaham hwnwi romjak sinai. Nini bukhuk bai gose sidi, Jisu Khristo se Subrai, bo se ani Apha, bo se sorgoni Kaitor hwnwi. Aswk khe nwng mwthangjak sinai. Phaidi, chwng chini khuk bai gose laiano. Chwng suri lainai phaidi. Takhuk bukhurok, ani loge loge norokbo hwndi. Chuknohani o chini Apha, o rangchak jorao nono belai belai hambai ma yapharo. Subrai Jisu, ang le sumsok gwnang jase. Ani sumsokrokno nakar jasidi. Ani khapangno nwng kwthar khlai jasidi, tei nwng ani khapango phai jasidi, tei ani langmano mwthang jasidi. Subrai Jisu, nwng ani sumsokni bagwi cross sakao thwikha, tei salthamni salo haino hai thangwi bachakha, ano mwthangna bagwi. Apha, tini ang nono ani Subrai tei mwthangnaisa Kaitor hwnwi yachagwi nakha. Apha, tinini simi tei mol brum brumni bagwi nwng simi se ani Subrai tei mwthangnai Kaitor wngsinai. Jisuni mung bai surijao. Amen. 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 Belai khe.